Minhas letra é detergente pa bu mente suju. Ora viva pessoal, ora viva, ser bem-vindo a esse canal. Nha nome é Anilton Levy, pa bo que é novato, bata inscreve. Na intro bu odja um tema que é Medica Letras de um poetisa cabo-verdiana que dja entra nesse mundo de rap e nesse tema é conta com participação de Sketcha. Nu sa ta fala nhos di Showed Up. Nhos txeka um txerinhu. Dope Lumi. Oh my god. Novu dias, novu xansi pa N ser midjor di kel ki N era antis. Oji N sa solta lirikas, aplika dikas pa manhan N xinti ses ifeitu. Bom, si bu ka sabe, fika ta sabe, bu sta na Novidadi Kriolu. Ami um filósofo no, um pensador oh no Ami arquiteto hip hop terra, ma ka sei suripar Ami é um gênio oh no, 20 cent oh no Ami é futuro hip hop terra, ka sa conta mentira. Nha Doce Mel é novu tema di artista natural di Ilha di Fogo. Nu sa ta fala nhos di Du Martins. Vídeo fika muito fixe e música dja sa ta agrada pessoas na rede social. Nhos txeka un txerinhu. Juro so fika ku mi ka kre mas ninguém Ka kre mas ninguém Dai pa mi é novu tema di artista Augusto Silva. Es tema ta konta ku partisipason di Cés Fei. Vídeo dja sta disponível na YouTube, fika ku txeru. Fla más un bês, N kre obi mil bês N kre obi mil bês Tudu bês ki mi ku bo li di repenti Bu ta bati fala bedju ta dexa-m kontenti N sabe mo ta kurti pa nu ba pa frenti. Agora un novidadi ki N kurti bastanti, múzika Paródia di Petxa, es artista ta dispensa apresentason, né? Nhos konxe-l sertamenti. I pa es tema e traze Txesco. Múzika fika muito fixi pesoal, vídeo clipe dja sa ta roda por aí, nhos txeka kel txeru. Ok, nha nomi é Petxa, introduson, what's up? É sesta, nha rapaz telefonan Joan, tem festa e paródia pa li pa la, Kin sa ta bisti N sa bai retu la. Joven kabuverdianu Numbru dja lansa si primeru álbum, Kaminhada é si álbum di estreia y ta karateriza si kaminhada y si perkursu duranti tudu es ténpu. E traze grandis partisipasons, ten 16 faixa, so pa nhos ten noson, ta ben ku Batchart, Jocks, Kumba, Toxi, Mark Delmon, Manolo, Naná, Dizem y Raiz. So pa nhos odja pezus pizadu di múzika ki sta nes prujetu di Nubru. Dja nu tinha li anunsiadu si tema Kontributu ki el lansa anu pasadu. Gosi nhos fika ku un txeru di videoclipe Nha Anju. Baby bo é, é Pesa ki ta kunplita É bo ki xavi di nha felisidadi. Resta dizeja sorti pa es artista y tudu di bon na se kaminhada di li pa frenti y ki se album ta ser ben risibidu. Donu di CV Mora na Mi, Lobisómi, Rabidas Panela, Ramedi Kornu y otus temas di susésu sa anúnsia novu tema. Istu é, es sta na produson di novus trabadju y na si gavéta sta la un tema en purtugês. Nu sa ta fala nhos di MC Tranka Fulha. Es artista ki, sertu modu, tudu ke faze ta da un rabulisu. Y nes vídiu ke fala en purtugês, e ta faze la anúnsiu pa fla fãs ma e sa ta pripara kel tema ki tantu fãs ta pidi-l. Pamodi si purtugês sima eu sabe é un purtugês di susésu. Nhos txeka-l kuzê ki el fla. E vamos lançar uma música nova agora do Tranka Fulha, MC Tranka Fulha vai lançar uma música em português, ok? Espero que vocês que vocês vais gostar. Vocês vais gostar do meu português, porque eu vou fazer uma música nova em português, misturar o crioulo e o português, e o português vou misturar para dar uma cachupa, uma cachupa com tudo. Não prepara, vou, vou lançar uma coisa para tipo, como vocês pediram muito, vou lançar. Boa pessoal, por hoje é tudo, N ta spera ma nhos gosta desse programa. Nhos dexa na kumentáriu ki novidadi ki nhos gosta di más y kuzê más ki nhos ta kre pa nu traze li pa nhos, ok? One love.